and on we'll go. Pour ce quart de finale qui promet énormément, l'Allemagne affronte la France. Un match passionnant se prépare. J'ai hâte de vivre avec vous. Toni Kroos. Et le ballon change de camp. Ousmane Dembélé. Ouais, voilà, c'est une bonne séquence. Un ballon intercepté, bonne intervention. Griezmann. Et Giroud qui va porter le danger. L'occasion de prendre l'avantage. Ouais, la balle là qui échappe au bleu. Griezmann. En très bonne position. Ouais, la parade. Rudiger qui éloigne. Du soutien là pour attaquer. Il y avait de quoi faire sur cette action, mais pas comme ça en fait. Tchouaméni. Griezmann. Kylian Mbappé. Et c'est dedans, le premier but du match. Une domination, une récompense au bout, avec cette ouverture du score méritée. Pas de doute. Il sait parfaitement où doit aller la balle depuis le début. Golasso! L'engagement est donné par l'Allemagne, il faut réagir après ce but encaissé. Konaté. Théo Hernandez. Ballon Konaté. Aurélien Tchouaméni. Jules Koundé. Ousmane Dembélé. Et toujours la progression dans le camp de l'adversaire. Goal, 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 goal. Et il est important ce but. Il leur permet de faire le break. On le voit, le centre qui part, tout le monde qui regarde et qui lâche son adversaire direct des yeux. À la tombée du ballon, c'est repris de la tête et ça part au fond de filet. Magnifique! Deuxième but donc pour cette équipe, ça fait 2-0. Aurélien Tchouaméni. Dembélé. Et l'action continue, c'est une bonne séquence. Le dégagement de Kroos. Et donc on va en rester là. C'est la fin de la première période. Et c'est parti, le coup d'envoi de cette seconde période. Tchouaméni. C'est pour Ibrahima Konaté. Jules Koundé. Dembélé. Et Dembélé avance, balle au pied. Il peut prendre sa chance. Ce ballon dévié. Et ça surprend tout le monde. Mais c'est dedans. Et ça fait but. Et oui, on le revoit sur ces images. Avant de passer la ligne, le ballon est dévié. Ça donne une trajectoire bizarre. 3-0, c'est le score suite à ce but. Konaté. Griezmann. Et nous voilà maintenant dans la dernière demi-heure de jeu. Allez non, le ballon est perdu là. Kroos. Jamal Musiala. Dépossédé du ballon. Et bien fait, attention à l'occasion. Et ça chauffe encore. Goal, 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 goal. Et encore un. Et ce but vient alourdir un peu plus le score. Plus 4 au tableau d'affichage. Oui,
voilà le réalisateur. Il faut nous remontrer ce centre magnifique qui passe en revue toute à la défense. Personne ne l'intercepte. Ensuite, à cette distance, pas mal d'options possibles. La frappe en force, c'est la garantie de surprendre le gardien et ça donne aussi des beaux ralentis. Le dernier quart d'heure maintenant de la rencontre. Il y a du soutien en attaque. Upamecano récupère ce ballon. Marcus Thuram. Ah, c'est pour Adrien Rabiot. Pour Marcus Thuram. La frappe pour le but peut-être. Et duel remporté en défense. Belle anticipation. Ça y est, c'est la fin du temps réglementaire et donc la qualification des Bleus pour les demi-finales de l'Euro. Ça, c'est un match qui vaut de l'or. La victoire est nette et avec ça, il faut le plein de confiance pour la suite de la compétition. Salut à toutes et à tous, c'est le moment de profiter de cette rencontre sous haute tension au programme. Une demi-finale de l'Euro 2024 qui s'annonce monstrueuse. L'Espagne affronte la France. Tu as un match de jouer une finale d'Euro. On va voir si la gloire a décidé de te prendre le stop. Voilà, le coup d'envoi de cette première période. Rabiot. Kylian Mbappé. Mbappé. Mbappé gagne du terrain. Ah, la perte de balle. La récupération pour la France. Ah, le gardien qui se couche bien là-dessus. Ferran Torres. Voilà, la défense maintenant va pouvoir respirer un peu. Rabiot. Avec Kylian Mbappé. Alors, on essaye de construire pour aller chercher le but et prendre l'avantage. Et le gardien plonge bien. Et ça va droit sur le gardien. Bonne intervention. Griezmann. Allez, il faut lever la tête maintenant. L'occasion de prendre l'avantage. Griezmann. Olivier Giroud. Laporte. Rodri. Ah, c'est un bon pressing qui permet de récupérer. Ah, il y a une déviation et ça sort en corner selon l'arbitre. Goal, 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 goal! Le premier but du match. Cette demi-finale est lancée. On le revoit sur ces images, ce centre de départ bien appliqué qui surprend la défense. Un bon centre, c'est déjà la moitié d'un but. Et voilà le cabeçazo, la tête qui vient conclure un mouvement très intéressant et on voyait le ballon dans le but. Et avec les arrêts de jeu, ça fera 2 minutes de temps additionnel. Théo Hernandez. Et ça y est, l'arbitre qui indique la direction des vestiaires, c'est la fin de la première période. Et c'est reparti dans ce match, le début de la deuxième mi-temps. L'équipe de France en approche.
Oh, la bonne position. Oh, c'est dedans. Et les voilà avec 2 longueurs d'avance grâce à ce nouveau but. Il fallait être réaliste et c'est fait. La pression était redoutable, épaisse, difficile, mais le talon était léger. La balle est libérée. Golasso! La porte. Merino. Ah, les voilà dépossédés du ballon. Rabiot. Mbappé. Impeccable, le timing, l'interception est magnifique. Morata. Ah non, ce ballon encore perdu par l'Espagne. Allez, ce ballon pour Mike Maignan. Théo Hernandez. Adrien Rabiot. Ah, ça arrive sur Mbappé. Les 20 dernières minutes de la rencontre. Et oui, il y a la place pour un bon centre. Et c'est pour le gardien, malgré la pression. Alvaro Morata. Et Konaté là, s'est récupéré, bien joué. Adrien Rabiot. Griezmann. Olivier Giroud. Un bon ballon aérien vers Kylian Mbappé. Mikel Oyarzabal. Encore 2 minutes seulement à jouer dans le temps réglementaire. C'est la fin du temps réglementaire et donc la qualification pour l'équipe de France pour la finale de cette journée. Ces 2 buts d'écart donnent l'impression d'un match finalement assez facile. Mais une demi-finale, ce n'est jamais un match facile. Ça montre bien la qualité de leur performance. Todo está bien, no te tienes que estresar. A ti yo sola no te dejaré. Me enchule la... Salut à toutes et à tous, c'est le grand jour. On va enfin savoir qui va se hisser dans le ciel de l'Europe. L'ambiance monte, les pulsations cardiaques aussi. C'est la grande finale de cet Euro. Le Portugal affronte la France. C'est l'heure où on ne perd pas. C'est l'Euro, c'est la finale. La maison n'accepte pas l'échec. Et c'est parti dans ce match. Oh, le beau geste technique. Dembélé. Otavio. Le ballon pour Cristiano Ronaldo. Ah non, là, la balle qui est perdue. La passe était dangereuse, mais elle est interceptée. Otavio. Perte de possession là. Olivier Giroud. Ah, ça arrive sur Mbappé. Bernardo Silva. Et la France qui reprend la possession du ballon. Avec une bonne progression dans le camp adverse. Voilà, la défense maintenant va pouvoir respirer un peu. Oh, le très mauvais tacle. Et attention derrière parce que ça peut lui valoir un carton. Oh, le carton rouge. Attention, parce que cette exclusion peut tout changer dans ce match. Aurélien Tchouaméni. Tchouaméni qui vient provoquer. Et ici l'occasion pour mener. Ronaldo. Raphaël Leao. Adrien Rabiot. Kylian Mbappé.
Ouais, facile, ça passe. En excellente position. Et oui, le but, c'est au fond. Enfin, le premier but dans cette finale de l'Euro. Sur ce ralenti, on voit comment le défenseur est battu au départ de l'action. Ça libère ensuite tout l'espace pour conclure. Faire simple, c'est ce qu'il y a de plus difficile. C'est ce qu'il y a de plus beau aussi. Eh non, c'est rendu ça. Ousmane Dembélé. C'est officiel, on jouera encore 2 minutes supplémentaires. Une possibilité là pour centrer. Attention à ce ballon qui traîne. Et Bruno Fernandes qui renvoie. Et voilà l'arbitre qui siffle à l'instant la fin des 45 premières minutes. Et c'est parti, le coup d'envoi de la deuxième mi-temps donnée par les Français. Bonne progression dans le camp adverse. Aurélien Tchouaméni pour Rabiot. Et ça joue pour Tchouaméni. Et le ballon est récupéré sur cette interception. Upamecano. Tchouaméni. Et ça joue vers Jules Koundé. Ousmane Dembélé. Ah, il y a du monde là, quelques possibilités. Et bien placé Dembélé. Et le gardien relâche dans la zone dangereuse. Voilà une bonne intervention pour écarter le ballon. Aurélien Tchouaméni avec la balle. L'attaque n'ira pas plus loin. Très bonne lecture du jeu. Bernardo Silva. Avec Rafael Leao. Ah, la perte de balle. Mbappé. En direction de Dembélé. Bon placement entre les lignes. Ballon récupéré. Ousmane Dembélé. Giroud. La récupération portugaise. On les entend, les supporters portugais. Ils y croient. Ils savent qu'ils peuvent égaliser. 5 minutes de temps réglementaire à jouer et toujours ce fragile avantage d'un but. Allez, une des dernières chances d'égaliser pour le Portugal. Kylian Mbappé. Oh oui, c'est bien fait, il est passé. C'est fait, c'est terminé. L'arbitre siffle la fin. Les Bleus remportent cet Euro 2024. Quel parcours, quelle apothéose. Et oui, il y a l'excellence, il y a les larmes, il y a la sueur, il y a la faim, il y a la joie, la communion, les émotions partagées. C'est inoubliable ce qu'il est en train de vivre. Oui, inoubliable, et au bout du parcours, la France mérite pleinement son titre de championne d'Europe.